Экстремал сүүрүк Петр Наумов Саха сиригэр этэҥҥэ эргиллэн кэллэ. Санатан этэр буоллахха, бу сайын хараҕынан инбэлиит спорт маастара Петр Семенович атырдьах ыйыгар Улуу Кыайыы 70 сылыгар аналлаах уһун кэмнээх сүүрүүтүн Ильмень күөлтэн саҕалаабыта уонна Россия Дьоруой куораттарынан сылдьан төрөөбүт дойдутугар көтөн кэллэ. Марафониһы Ньургуяна Егорова көрүстэ. Хас тиийбит сирин аайы Петр Семеновичка бу герой куораттарын курдук эн эмиэ хорсун герой киһигин диэн сөҕө-махтайа көрсүбүттэр. 3805 километры тайаан сытар сири эт атаҕынан сүүрэн Петр Наумов Ржев, Москва, Тула, Новороссийскай, Керчь, Севастополь курдук Россия герой куораттарынан ааста. Биирдии күҥҥэ түөрдөннүү биэһиннии биэрэстэни сүүрэр этим диэн кэпсиир. Насколько чемпионат Европы я был Там не просто участку была, награжден вот медалем. 4 года назад я из Калининграда пробег сделал Владивостока. Петр Наумов бастакы былаанынан Саха сиригэр тиийэ кэлиэхтээх этэ. Ол эрэн герой куораттарынан эргийбитэ ордук диэн чугас дьонун доҕотторун кытта быһаарыммыт. Москваттан Крымҥа дылы алталыы аҕыстыы ирээттээх саҥа суол туппуттар. Онон элбэх массыына быыһынан трассанан сүүрэр сэрэхтээх буолбут. Оннооҕор ыарахан кутталлаах түгэҥҥэ кытта түбэһэ сылдьыбыттаах. Биир күгэҥҥэ үс улахан массыына кэнниттэн биир массыына кэлэн кытыынан ааһан иһэр киһини кэлэн эмиэ оннук кэлиэскэбин хабырыйан кэпсээн ааспыта дьэ бу наһаа кылаҕа этэ наһаа ыарахан случай этэ. Ол курдук икки күн бардаҕым аайы хаамарам били көлүөһэм ордьу-ордьу буолан хаалан баала кокуруйбут буолан Кэлиэскэ мараама кокуруйан хаалан нэдиэлэ курдук биэҕин эрэ көрбүтүм уонна покрышкам иккилии оҕоно кэскэн хаалар этэ. Бу уһун унньулуктаах айанын тухары экстремал сүүрүк малын-салын, аһын-үөлүн, утуйар-хонор тээбиринин барыта 78 киилэ таһаҕаһы сүгэ-көтөҕө сылдьыбыт. Бу иннинэ Петр Наумов икки улахан марафон оҥорбута: Байкал, Дьокуускай, Калининград, Владивосток хайысхаларынан. 2015 сылга Саха сирин улуустарынан сүүрэр баҕатын биллэрэр. Уже барыта сибээстээх, билсэр, көрсөр дьоннорго буолан иһэбин. Барым кым миигин бэриэттэн бэриэт кэлим иннинэ наар утары көрсөннөр даже массыынанан илдьэн биэрэннэр дьэ оннук көрсүһүүнү кэрийэннэр дьону эргэни хомуйсаннар олох Бүгүн пресс-конференцияҕа Саха сирин спортка министрэ Михаил Гуляев көмүс чаһылаах правительственнай наҕарааданы уонна Саха Республикатын физическэй культуратын уонна спордун туйгуна маны сэргэ бэтэрээннэр сэбиэттэрин бэрэссэдээтэлэ Владимир Слепцов республика бочуоттаах бэтэрээнэ диэн бэлиэлэри туттардылар. Бу курдук Петр Наумов хорсун санаатынан баҕа өттүнэн уоттаах сэриигэ геройдуу охтубут саллааттарга сүгүрүйэн сибэкки дьөрбөтүн ууран дойдутугар эргилиннэ. Нюргана Егорова, Иван Семенов, Саха телевидениета, Дьокуускай.